tisankhidwireni olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika kubweranso pa mpando ngati president. Tikumamva wanthu akumalankhula kunena kuti mkulukuta moyo wabwera kudzapulumutsa Malawi ayi mu nthawi ino ya mkulukuta moyo this mkulukuta moyo that. Kodi dzina la mkulukuta moyo lidachokera kuti komanso limatanthauza chani? Ndiye pano tabwera ndi mkulu wina amene akudzitcha kuti iyeyo ndi mfumu ya Angoni kuchokera ku Mwansambe mboma la Nchewa, amene akufotokoza kuti tikamati mkulukuta moyo timatanthauza chani. Titi limodzi pano Manyasa Voice Box tamvetsera kula amenewa kuti ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji amalawi anzanga konse kumene muli. Lero pa 8 January 2026 tikumkirankhira Mulungu akutikondera kutipatsa masiku mchaka chimenechi, pamene watidalitsa chaka chino ndi dziko la mtendere, dziko limene aliyense ali mchiyembekezo poyembekezera zimene Mulungu akutionetsera, akutipatsa zikuoneka ndi maso, zimene zikuchitika zochita kuonekeratu pansi pa utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Mkulukuta moyo, ndiyankhulepo za dzina la mkulukuta moyo ngati ine mfumu ya Angoni kuchokera ku Nchewu Mwansambe. Tikutenge dzina la mkulukuta moyo ngati chinthu chimene chalimbana ndi zinthu nkugonjetsa nkufika pomaliza. Tilekeze ngati zinthuzo zilipo 20, anthunu mukulimbana nacho chinthu chija, ndiye mkulukuta moyo ali ngati munthu amene zinthu zija 20 zonse wazimaliza, koma zinthu zake zikhali zolimba zovuta zoti anthu ena kumalekezera mwina 12 basi 15 basi, koma wina nkupeza kuti zinthu zija walimbana nazo mpaka na 20 zonse zija, kapena 19 kapena 18, koma movuta, zinthuzo zili zovuta walimbana nazo ndithu, walimbana nazo ndithu mpana kufika kumapeto. Ndiye tilitenge ngati dzina la mkulukuta moyo, moyerekeza kuti ngati anthu mulipo 6 mukuyenda nthawi yozizira opanda mayala, kakabudula kokha, koma kwagwa chisanu choopsa, ndiye ena akudwala dzibayo, kufa, koma iwebe ukudutsa mmene muja kuzizidwa, koma abe ukudutsa mpana udzafika nthawi ya nyengo yotentha, ndi amati wakulukutana nacho chisanu mpana wamaliza, mpana udzafika nthawi yotentha. Chimodzimodzi mkulukuta moyo, ena afera mkati mwa njira, koma iwo akumana ndi zokhoma, watsala wekhawekha ngati chitsa mulupsa, mwadutsa moto, dzina zonse dzayakayaka, koma chitsa china chake changowauka, komabe chilipo ndi chitsa basi. Ndeti ngati chakulukutana nawo moto mpana chatsala mulupsa muja. Ndikukhulupirira kuti abwana popereka dzina kuti ndine mkulukuta moyo anatengera mmene adutsira mmoyo kufika tsiku la lero. Anzawo onse adapitapita nkutsala okha, ndiye pamene pabwera dzina la mkulukuta moyo. Nkuona kwanga ine ngati mfumu ya Angoni, mkulukuta moyo anatambasulanso Mr. Manosis kuchokera pa phiri la Mulanje Mtalimanja, Mthiramanja boy, sorry brother, Mthiramanja. Ndimangoti Mr. Manosis fa mandipezamo achimwene, mandipezamo ulemu wanu pa phiri la Mulanje, tikunyadireni kwa basi. Dzikumbukiraninso mfumu ya Angoni kuchokera kuno ku Nchewu.
mfumu nzangaso wandodo anadzayankhulanso kuti dzina ilili ine ndingolisintha likhale mpulumutsi. Zoona zenizeni komano potengeranso ndi anthu ena achikhulupiriro chokha ngati chotsikirapo atengano ngati kuti mwina atikati mpulumutsi basi ndiye kuti Peter wavala dzina la Yehova adzitenga ngati mulungu ena achikhulupiriro chochepa. Koma tikati mpulumutsi tutengera mmene zinthu dziko linalili ndi mmene waliphulira pa moto Peter. Munthu wodekha, munthu osayankha zinthu zoti yawa kuti mwakuti wopanda matukutuku wodzichepetsa zimene mulungu amafuna. Tikukonderedwa chifukwa cha mtima wa Peter. Tikukonderedwa, dziko lino lakonderedwa ndipo wabwerezedwa Peter kukhalanso president chifukwa cha kudzichepetsa kwake. Anakhala wina 2019 2020 zitachitika zimenezi kunakhala matukutuku osiyanasiyana kulimbana ndi anthu mwina uchitikanso zosakhala bwino mdziko lino koma anadzichepetsa. Ndiye Baibulo limanena kuti wodzichepetsa Mulungu amamkweza ndi wampatsa awadi. Temu imeneyi mudziona mmene zikuchitikira, dziko likuyenda modabwitsanso. Ola amene anzathu atsidya linalo IMCP sakukhulupirira kuti chikuchitika nchani. Fa chiyembekezo chawo amatenga kuti ameneyo basi ndi nkhalamba sakwanitsa adzilephera zambiri kuti wacha adzombera m'manja. Ndi akuona mmene zikuyendera angotuka mwayasa. Koma chifukwa choti sangavomereze mtima ngopweteka nkuona bakuyesetsayesetsa timabranchi tawo kumadzuka kulankhula kumadzuka kuti atapita pa msewu koma zosathandiza pang'ono. Ansiye Mulungu akhale Mulungu. Ndipo tiyankhule kwa yawo amene ati ndi omenyera ufulu HRDC amene ati ndamtambo wa masiku ano. Achimwene pepani, dziko lili nda Mulungu. Mulungu akafuna kupanga zinthu amapanga zimene ofuna. Vomerezani kuti president ndi Peter Mutharika. Vomerezani ndithu. Fa tikanena kuti omenyera maufulu inuyo mwangodziveka kungodziveka kuti ine ndinomenyera ufulu. Palibe wina aliyense woti tipange mavoti, palibe mmala wina aliyense amene adovoterani inuyo kuti mukhale penepo poti mudzimenyera ufulu. Koma mudangodziveka nokha kuti ine ndinomenyera maufulu, ife ndife omenyera maufulu. Palibe voti ine iliyonse imene mmalandira. Olo ine ndikuyankhula panoni ndikuyankhula kungoyimira Malawi koma osati ndatumidwa kapena kuti Malawi wina aliyense adandivotera. Voti imene tidamvotera Mutharika kukhala president wa dziko lino ndi amene ali ndi mavoti, amene ali ndi anthu amenenso ali ndi mphamvu zochitonekeratu kuti mphamvu zachokera kwa anthu ochuluka motere. Nkuona IMCP idagonja chifukwa choti mavoti a Mutharika anali ochuluka kwambiri. Kuyankhula kwa tambwali uja kuti mzanga amene ndipikisana nayeyo ali kutali kuti olo kunthamangira sindingampeze. Tambwali uja amakagula fertilizer ubutchale uja. Tambwali uja amagula uja fertilizer ku pharmacy. Tambwali uja amakakwera njinga anthu akudya chitedze kumachinga uja. Ndiye ka branch ka IMCP kamene kamatchedwa HRDC musayembekezere kuti zimene zidachitika 2019 kuti sopanonso anthu angatsatire manonsesi amenewo sangachitike. Kunena kwa nzanga wapaphira mulanje kuti manonsesi amene sangachitike. Ndithu bwana akayatsa pezani zochita zabwino zina zake zoti Amalawi adzikulemekezani. Fa papa mudzingokhanga ngati otukwanidwa kapena onyozedwa ndi Amalawi chifukwa cha step imene mwatenga, gawo limene mukuchita. Tichokeko kumeneko tikhuwa kuti wakumva wamva. Tifike kwa mafumu azilangizi amene mupangitsa zogawagawa kukhala zosakhala bwino m'mitima mwa anthu pofuna kuyipitsa utsogoleri umene ulipowu kuti anthu ade nawo kukhosi. Koma dziwani ichi kuti chimene Mulungu akonza olo mutatani sichingatheke kuchisintha. Mukungodziyipitsira mbiri
kudziyipitsira dzina anthu moti ngati mupanga di campaign kuti muononge utsogoleri muonongeka ndinu chifukwa kutsogoloko mukumana ndi mkono wa lamulo yapo ndiye mufune musafune sidzingadutse zaka 5 mupangabe zokhazokha zomapondereza amalawi amene muno wake mkulukutira moyo wafuna kuti chithandizo chikafikire osauka akumudzi kwenikweni kumwansambe kwenikweni mwachiligo mwenimweni mwapheyapheya kwa Mtagaluka kwa Gomeza anthu ngati akumeneko anthu ngati amenewo amwakanzati momwe mutalandire zinthu zija inu mukutchinga mukugawanagawana mutenga zinthu zambiri momwe moti inu ndioyimira anthu boma lapereka inuyo ngati mwini mudzi munene kukondwa kuti boma landithandiza kuti anthu anga momwe moti bwezi nditavutika ine mwina anthu anga kumadyetsa mudzi mwanga muno boma landithandizira komanso mukutenga udziunjikira zimene amapanga tambwali uja kungodziunjikira zimene zapangitsanso kuti asakhalenso pampando asakhalenso olamulira kufika mtsiku la lero nkhani zake zili zomadziunjikira momwe moti muthandize anthu athandizike chithandizo chimene chilipo mungotenga zinthu zija kudziunjikira nokha zimenezo zochititsa manyazi zoononga dzina la mafumu azilangizi mmalandira kale ndalama kuchokera ku boma koma mudzipatsanso malipiro akuba zimenezi kupitilira ntchito zanu zikhoza kutha ambiri amene apezeke akuchita zimenezi tiyamike kumwamba kwambiri chifukwa choti mvula ikugwa mvula yabwino osalepherabe pena ndi pena zochitika ndi mmenenso chilengedwe chaonongekera madzi amabwera akukali koma mvula ikugwa bwino kwambiri chaka chino tiye tipitirize amalawi kuyima pamaso pa Yehova kutamanda kumuthokoza kumuyamika mvula imene ikubwera komanso president amene watipatsa tidzimpempherera fa ochuluka adani alipo amene angofuna ndithu atamva china chake kapena angofuna ataona kulephera pena pake chimene afunewo choti adziona molephereka mwabwino sakulankhula ndi anthu ambiri amene amabwebwera ma social media amo hayi mafuta magetsi panopo kuli simungamve akubwebweraso asakasaka pena pake pamene pakuboka kuti ayankhule pamenepo ndiye tidzimpempherera mkulukutira moyo wathuyo amene mulungu atipatsa thipi dziko lino akuyendetsa ndi mulungu akupanga yekha mulungu china chilichonse nkona anthu mumadabwa kuti izi zikutheka bwanji chifukwa chakudzichepetsa kwa profesa tidutse umeneko tinene za anthu omenyera maufulu ma activists tiyeni tikondane tiye tidzichepetse tiye tilolerane ine ndine satithandiza kuteku mmemo aliyense anasonkha ngakhale munthu amene samalankhula amene adangodzuka mama pa 16 paja nkukavotera profesa amenenso adagwira nawo ntchito yoyika pampando profesa ndiye tisatenge kuti ine ndi amene ndapanga kwambiri kuposa ena ayi tikamanena noti kuti tidzichilowerenga kuti adagwira ntchito yambiri mwinanso sa amene mukudzikweza kudzika pa chulunu alipo ena amene adagwira ntchito kwambiri mwina ngoti saoneka sadziwika samveka kwambiri koma pa ground amathamanga enolo ma media momwemo amathandizira kwa asintha anthu maganizo mwachitsanzo kuti tidzinena kuti wabakili muluzi kumamuyiwala ndiye mitu yathu sikugwira Malawi Mtanyiwa kumuyiwala ndi Limpopo ndiye mitu yathu sikugwira tikudzikonda pamene ndiye kuti tikudzikonda panda anthu amene amalitsekula dziko la Malawi olonso ena achokawa amati akangomva zoti wabakili muluzi akangomva kuti Mtanyiwa Limpopo amatsekula m'mimba amasowa mtendere kuti kodi anthu amene wawa bwanji ndiye tiyeni tikondane tigwirane manja tithandizire kuti dziko lino lipite patsogolo
kuti keke amene mulungu atipatsa dziko la Malawi limene mulungu adatidalitsa kukhalamo aliyense amfikire, aliyense adye zipatso zimene zikutuluka m'Malawi, aliyense zimfikire, wakumudzi zikamfikire pang'ono tigawane moyenera, osati kungodzitukumula ayi ineyo ndapanga mwakuti, ayi ine ndi amene mmatha, ine ndi amene amandidziwa kwambiri, ineyo ndinodziwika. Ayi, tikondane Amalawi, tikondane amene tikuyankhulira Amalawi, tikondane tikhalana kamodzi. Kutosanatosanako mwinanso kungopangitsa kuti tiululike uchitsiru wathu, kuti kani yawanso amaganiza mombwambwana chonchi. Koma pamene munthu asankha kukhala chete, nzako akuyankhule wosayankha, anthu ena omvetsera amadziwa kuti uyuyu ndi kuti ndi amene ali operewera maganizidwe. Fanizake ngati sakumuyankha uyube angopitira kubwebweta, iyeyo ndi amene ali operewera maganizidwe. Tatiyeni Amalawi tikondane, nthawi ineyonso siyolimbana-limbana. Mdani wathu wamkulu ndi amene damgonjetsayo. Apa tigwireni ntchito titukule Malawi. Nthawi ino yakumunda tipangeni zakumunda kuti mchaka chimenechi zokula zathu zikhale zochuluka, kuti aja akubisa chimanga amafuna kuti tidzigula ma 180 ma 200, chimanga chimenechi chacho adzidya ndi azikazi awo. Chimenechi chacho chifike poti basi adzachikhwefula okha mulungu akatipatsa chochuluka mchaka chimenechi. Tiligwireni ntchito molimbikira, timthandizire mkulukuta moyo kupititsa patsogolo dziko lino. Zikomo Amalawi, mukhale ndi tsiku lopambana. Mulungu akudalitseni nonse. Zikomo.